Buenas tardes, mi nombre es María Isabel Oropesa de Lara y les voy a presentar el trabajo titulado Deshidratado de mango mediante un secador de aire caliente para snack. Mis colaboradores fueron José Carranza Concha, Rodrigo Servando Villegas Martínez y Juan Manuel García González. Dentro de la presentación tendremos una introducción, la metodología utilizada en el trabajo, los resultados, conclusiones y nuestras respectivas referencias. Ok, primero tenemos que definir la fruta que nosotros pensamos en deshidratar, el cual es el mango. Mangífero indica él. Es de las 10 frutas más producidas a nivel mundial, con una producción de 61 millones de toneladas métricas en el mundo. En la tabla uno podemos ver lo que son las exportaciones de mango por toneladas de cada uno de los continentes, siendo Asia el líder de estas exportaciones. El país que más contribuye en esta exportación es India, ya que cuenta con el 44.5 de producción global. Con respecto a nuestro país, México, representa el 4.2 de producción en el mundo. Es por eso que es una de las frutas que corresponde a la mayor parte del comercio, específicamente en el estado de Sonora, más específico en los municipios de Escuinapa y Rosario, ya que de las 25,000 hectáreas que corresponden eh, sus parcelas, se cultiva únicamente mango. Entre ellos se cultivan las especies de Ataulfo, Tommy, Ken, Kate y Haden, siendo el Ken el que corresponde a el 80% de las parcelas cultivadas en el año, ya que esta fruta es una de las más vendidas a nivel tanto nacional como global y que representa una de las principales motores de economía en estos dos municipios. Ha buscado a lo diferente de los años su conservación a largo plazo, ya que una vez que el mango está listo para consumirse, solamente puede estar en comercio durante unas pocas semanas. Posteriormente empieza su descomposición. Un cambio de coloración para el consumidor. Con 1,000 hectáreas que se cultivan, el 50% va a industrias alimenticias, del 30 a 40 va a mercados locales y el resto pues va a desperdicio, por lo cual esta fruta no puede ser aprovechada a su máximo potencial. Normalmente se condimenta con algunas especies como lo es el chile de árbol en polvo, también se consume tipo snack con chamoy líquido, y ya que al ser tan rico en fibras, vitaminas A y C, ácido fólico, hierro, calcio y zinc, pues también es de suma importancia para el organismo. Ok, ¿cuál es el método que nosotros estamos proponiendo para su conservación post cosecha? Este tratamiento corresponde al el deshidratado de alimentos, el cual consiste en la conservación de los alimentos a través de de la pérdida del porcentaje de agua. Una vez que llegan a perder cierto tipo de porcentaje de agua, eh, perdón, hace que retrasen la afección de microorganismos y reacciones que aceleran su descomposición. Básicamente, el deshidratado de aire caliente consiste en que una corriente de aire pase a través de las láminas del secador para de esta manera estar retirando una cierta cantidad de agua de manera uniforme. ¿Qué es lo que nos interesa de este tipo de tratamiento de alimentos? Más que nada es la cinética, ya que representa la dependencia de la humedad del producto y la intensidad de evaporación con el tiempo, es decir, cuánto nos tomará deshidratar cierto alimento con con cierto porcentaje de humedad, hacia qué temperatura y pues básicamente qué tiempo, ¿verdad? Y hacia también es importante tomar en cuenta que en el deshidratado de alimentos, al momento de subir la temperatura, podemos dañar algunas de las vitaminas y minerales, así como de algunos de los ácidos que nosotros queremos conservar. Por lo cual, las temperaturas bajas se recomienda trabajarla en este tipo de tratamientos. Las variables, como ya les había comentado anteriormente, que se tienen que tomar en cuenta para el deshidratado es la temperatura, la geometría y grosor de la fruta,
ya que entre más gruesa o entre más grande esté el fruto o el alimento a deshidratar, más tiempo se llevará. Y pues las propiedades de la corriente del aire. Aunque como antecedentes a nuestro trabajo tenemos el de Rincón del 2025, el cual su experimentación consistió en la investigación y el diseño de un modelo computacional, el cual implementó a un secador solar a través del cual reconectó, bueno, integró diferentes fuentes de energía renovable. Una de las desventajas del secado solar es que la temperatura no se mantiene constante, ya que esta depende de la zona de zona demográfica en la que estemos, además de la hora en la que estemos deshidratando. Con el sistema integrado que él implementó, logró restringir el calor a una temperatura mínima constante, la cual fue de 50 grados centígrados. Consideró 5 escenarios posibles, bueno, variables, que era con frío, sin frío, mucho sol, poco sol, con aire, sin viento, etcétera. Rincón deshidrató también mango y uno de sus principales objetivos era mantener una temperatura adecuada, en este caso 50 grados centígrados, de manera que no fueran degradando las propiedades del alimento. Ok. De nuestra metodología de experimentación, pues consistió básicamente en cortar las rebanadas de mango Kent, en 1 milímetro de grosor aproximadamente, una longitud de 5 a 7 centímetros, fueron rebanadas. Se le retiró al mango lo que fue el hueso y la cáscara, únicamente se deshidrató la pulpa. Se pesó en una se pesaron cada una de las bandejas que se metieron al deshidratado para poder estar checando la pérdida del peso. Antes de meter cada una de las bandejas, se pesó la humedad inicial con una termobalanza y la colorimetría con un CR-140. Las mediciones de cada una de las charolas se hicieron cada 30 minutos para la obtención de la cinética y pues a su vez se tomaron en cuenta para esta nada más las 3 primeras bandejas. La última bandeja denominada M4 se tomó para la medición de la densidad y de los grados Brix, que fue un ventilador deshidratador eléctrico con ventilador trasero de acero inoxidable, grado alimenticio. Mantuvimos una temperatura constante de 60 grados centígrados. En estas imágenes podemos ver lo que es el mango antes de deshidratar, empezando apenas el proceso y una vez finalizado el proceso de deshidratado. Podemos apreciar que la textura es diferente, el color cambió un poco y pues además de esto están más delgadas a como se ven las rebanadas al inicio. El tiempo de deshidratado total fue de 9 horas. Tuvimos una humedad inicial del 77.1% y una humedad final del 15.3%. Como ya lo había mencionado anteriormente, fue una temperatura constante de 60 grados centígrados. Y bueno, nuestra cinética. Para la obtención de la cinética tomamos en cuenta únicamente las primeras 3 bandejas, como lo había mencionado anteriormente, M1, M2 y M3, las cuales corresponden a las bandejas del deshidratador. Para la obtención de la cinética solamente se tomaron en cuenta las primeras 4 horas de deshidratado. Se evaluó el tiempo con el porcentaje de peso perdido, que correspondería al porcentaje de, de agua perdida, de humedad, y se graficaron cada uno de los puntos. Esta fue la evaluación del tiempo y el continuado de humedad de interés. Se obtuvo la ecuación del gráfico y se llegó a un error del 0.9915, lo cual es algo aceptable. Con la cinética podemos determinar bajo nuestra temperatura cuánto tiempo tardaríamos en llegar al porcentaje de humedad que nosotros requerimos. En cuanto a la colorimetría inicial representó un naranjo oscuro, tenía una luminosidad de 51.61, valores de A y B de 11.86 y 43.69. Estuvimos midiendo lo que fue la degradación del color del mango a lo largo del proceso, también las primeras 4 horas. Presentamos una inconsistencia entre la C1 y C3, que fueron 2 rebanadas diferentes. Esto se lo podemos añadir a que tal vez C3 se encontraba en C2, perdón, se encontraba
en otro estado de maduración en comparación a las otras rebanadas o partes del mango. C3 fue similar a C1, por lo cual la degradación del color sí fue consistente. Se llegó al final a valores de luminosidad, bueno, una diferencia de luminosidad del 5,92, A y B de 6, menos 6,68 y 2,04, indicando que se perdía luminosidad y que tendía a naranjas y rojos oscuros. Ok. Aquí podemos notar lo que es nuestra tabla 2, es la densidad y los grados Brix del mango en el proceso de deshidratado. Únicamente pudimos tomar 5 mediciones, ya que después no se tenía la suficiente muestra para la medición de los grados Brix. Hicimos el mismo procedimiento al igual que con la cinética, el cual fue eh, un gráfico que nos representara la dependencia de los grados Brix con la densidad. De la misma manera, obtuvimos la ecuación del gráfico y pudimos llegar a un error del 0,94, lo cual este sí es un poco más grande en comparación con nuestra cinética. Ok. Como conclusión, tenemos que el porcentaje de humedad final en el deshidratado fue del 15,6%, disminuyó un 61,5% en 9 horas de secado. En términos de cinética, se tuvo una disminución constante del peso en las primeras 4 horas, que era un resultado el que ya esperábamos posteriormente. La textura final comparada con la inicial presentó un cambio notorio, además de tener una textura gomosa, se veía claramente más opaco, lo cual también indica que pues la pérdida de la luminosidad es bastante notoria. En cuanto a la correlación entre densidad y Brix, se puede deducir que a menor densidad en la deshidratación, mayor concentración de Brix, es decir, mayor concentración de azúcares. Y estas son las referencias que utilizamos dentro de la presentación y muchas gracias por su atención.